كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа тахана вай дуьйцур ду исалгӀа хьадис Булугъул-Марам тӀера. Абу Къатадас дийцина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, цициг хьокъехь. ХӀара хьадис дийцина волу сахьаби Абу Къатада. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьана буса новкъахь воьдуш волуш, Элча, Ӏалайхиссалату, шен наб озийна, шеца говр ялахь я эмкал тӀера иштта дӀатевжира иза. Иштта раз велира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Къатадас хьа а лаьцна сацийра Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа ца вужуьйтуш. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира Абу Къатадате: «АллахӀ Дала ларвойла хьо, ахь цуьнан Элча лар ма варра», – аьлла. ТӀаккха и ву иза Абу Къатада, хьадис дийцина волу. Цо элира, Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم». Баккъала а цициг иза нажас дац аьлла. Вай нажас ца хилар бахьана хӀун дара? Цуьнан Ӏиллат: «إنما هي من الطوافين عليكم». Баккъала а и цициг шуна го туьйсучарах ду иза. Аьлчи даима адамийн царна дӀа а уьйсуш, тӀаккха церах ду и цициг аьлла. Наггахь догӀуш ма дац и цициг, даима адамаца дӀа ийна ду иза. ТӀаккха чохь ду иза, арахь, кертахь хуьлу иза. ХӀинца цу цициго хӀара хьадис алар бахьана, шен цхьа бахьана ду цунна. Иза Абу Къатада, радияллаху Ӏанху, цуьнан хӀусамнанас, цунна ламаз эца хи хьадеачи, уллехь долчу цициган Абу Къатадас иштта раздаьккхина хи малийтира цуьнга. Цу хине, цу цициге. Ткъа цунна зуда цхьа цец яьлча санна, цхьа тамаш беш санна хьаьжира цуьнга. То есть, цициге хи малийча, цу хица ламаз оьцахь аьлча санна хьаьжира и цуьнга цхьа тамаш йина. Абу Къатадас тӀаккха хьадалийра хӀара хьадис Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хезна долу, баккъала иза нажас дац аьлла долу. ТӀаккха цунах хӀинца доьзна долу ахькамаш, хӀинца хи мел бух дисина долуш долу хи, цициго мел бух дисина долуш долу хи, цунах хӀун хьукм ду аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисехь билгал ма-хиллара, иза мегаш хилар ду-кх. Масалан, цициг карай хьуна, я цициг ги хьуна, цхьана ведарчу мотт хьоькхуш, я хи молуш ги хьуна иза. Хьукм хӀун ду цунна? Хьукма иза хьанал хилар ду-кх. То есть хи бехлуш дац, хи нажас хуьлуш дац. Тирмизис хӀара хьадис хьадалийначул тӀаьхьа боху: «وهو قول أكثر العلماء من أصحاب النبي والتابعين ومن بعدهم». ТӀаккха хӀара иштта мегаш хилар а, и хи нажас хуьлуш ца хилар а, хи бехлуш ца хилар а, дукхахболу Ӏелам наха аьлла хьуна, сахьабашах, табиӀинашах, царел тӀаьхьабаьхкина болчарах а, ШафиӀи, Ахьмад, Исхьакъ бин РахӀавайхӀ санна: «لم يروا بأسا بسؤر الهرة». ТӀаккха царна цхьа а эц цициго мел бух дисина долчу хих цхьа и бехло аьлла, нажас хуьлу аьлла, цхьа а хӀума ца хетара хьуна царна боху. Иштта Абу Ӏубайдо шен жайне чохь схьаделла, баккъала Элчан сахьабашкара деана цхьа а достоверно хӀума дац хьуна, и хи использовать дар, и хи леладар нежелательно ду аьлла, макрух ду аьлла. Схьадийцина боху Абу ХӀурайратера, Ибн Ӏумарера дийцина, но делахь цул тӀаьхьа и шиъ цаьршимма пурба делла хилар, цициго хи мел бух дисина долчу хица, цунах и лелада цаьршимма пурба делла хилар, цул тӀаьхьа магийна хьуна цаьршимма боху. ТӀаккха иштта нагахь санна цхьа нажасат цунна багахь хиллехь, цу цицки, масалан, цхьа йийна елла хӀума ю цунна карахь, багахь я цхьа иштта хьан дахка бу цунна багахь, масалан, бийна, я цхьа цӀий ду цунна багахь, цо хи тӀаккха цо талхийчи, тӀаккха ма нажас хир ду иза. Хир дац цунна бага бахьана долуш, кхин хӀума бахьана долуш. То есть нажас цо хьаэцна йолу, нажас чукхоссар бахьана долуш, цунна хир ду иза. Амма цунна бага нажас ю бохург дац иза. Вуьш ша цицко хи мелчи вайна ца хаьа, и мичахь лелла а ца хаьа вайна, цо хӀула елийна а ца хаьа вайна, хьадийна хи молуш гекх вайна. Хьукма цунна основа хӀу иза, и цӀе, и хи ша ма-дарра дуьсуш хилар, цхьа а бехлуш дац, цхьа а хӀума дац, цхьа а шеко ца волуш стаго хьаэцна, и хи использовать дан мегаш ду, лело мегаш ду, ламаз оьцуш, дуьйцуш. ТӀаккха цунах тера долу масъалат, масалан, хищникаш эр ду-кх вай. Цара, масалан, борз, тигр, лев, масалан, и тайпа хӀуманаш, цара мелла буха дисина долу хи. Цигахь Абу Ӏубайд, рахьимахуллах, шен жайнахь Тахур олуш долчу, цо баха, Ӏелимнехан разногласие цу хьокъехь. Малик бин Анас, цо цунах терра болу Ӏелим нах цунна царний эцу масъалатехь цхьаьна бохуш болу, тӀаккха Хьиджазера. Цара цхьа а хӀума дац баха. Кхин йолчу эцу хищникаш, масалан, барзо, я ломо, я цоькъалом хуьлийла, цара мелла буха дисина долу хи леладарх. Цхьаболчара макрух лаьрра иза, Суфьян, иштта Ӏиракъехь болчу цхьаболу Ӏелим наха, тӀаккха цара цхьаболчара макрух лаьрра иза, нежелательно лаьрра иза. Иштта ШафиӀи мазхабехь а, Нававис баха МаджмуӀул жайнахь. Ва мазхабуна, тхан мазхаб, ШафиӀи мазхаб, иза цицко мелла буха дисина долу хи. Иза цӀена ду хьуна баха, цхьа а гӀайру макрух, нежелательно а дац хьуна. Иштта цул тӀаьхьа хьадало цо, массо а хьайбанаш меллаг, тӀаккха говр, тӀаккха бӀарз, хӀара вир, тӀаккха кхин йолу хищникаш, дахка хуьлийла иза. Уьш цара меллаг жижиг дууш йолу, жижиг дууш йоцу а, и цара мел буха дисина долу хи, шадерш уьш цӀена ду хьуна баха, гӀайру макрух, нежелательно дац хьуна. ЖӀаьле хьакхе диссалц, я цаьршиннах схьаяьллаг йиссалц. Иза цара меллаг жӀаьле хьакхе, я цаьршиннах цхьа йолчух схьаяьлла хӀума, иза цара меллаг нажас ду, а кхидӀа уже дахка хуьлийла иза, хищник хуьлийла, цара меллаг иза нажас дац хьуна баха. И цара мелла шайн мотт чу Ӏиттина дисина долу хи. Ткъа имам Ахьмад мазхабехь мелла разъяснение еш, мелла кӀоргера ду вопрос, цара бекъам бо, нажас ерг муьлха ю, йоцург муьлха ю. ТӀаккха иштта дукха хьолехь Ӏелим наха кхин отдельно хьахдо. Виро я бӀарз хуьлийла иза, цаьршимма мелла буха дисина долуш долу хи, и использовать дар, цуьнан хьукм хӀун ду аьлла. ДӀадаханчу дарсехь хиъна вайна, жӀаьло мотт хьаькхча иза-м нажас хуьлий, иза ШафиӀи мазхабехь ду, Ахьмад мазхабехь ду. ТӀаккха иза далилца чӀогӀа а ду. Цу юккъара хӀинца жӀаьлах тера дац баха цхьаболу Ӏелим наха, ша йолуш йолу хищнико мелчи а макрух дац баха. ТӀаккха цхьаболчара макрух ду аьлла, нежелательно ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчара нажас ду аьлла деана а ду. ТӀаккха чӀогӀа дерг, валлаху аӀлам, тӀаккха къамел деш волчун гергахь тӀетевжаш волу, тӀаьхьа вогӀуш волу Ӏелим нах иза макрух доцуш иза лело мегаш хилар. ТӀаккха и цхьаъ шолгӀаниг Ӏелим наха схьакъастош долу. ХӀинца бӀарз, вир схьакъастор бахьана хӀун ду, хӀунда аьлча бӀарз бохург иза мул олу иза оьрсаша. ТӀаккха иза хӀунда аьлча даима адамаца, хӀинца цициг санна, адамо использовать деш ю и ши хӀума. ТӀаккха вир дукха хьолехь хьалха хилла иза, хӀинца а даже, хӀокху вай заманахь цхьадолу махкашкахьа, тӀаккха лелош ду и вир. ТӀаккха даже вай Нохчийчохь цхьайолу ярташкахь хьалахьа лелош ду и вир, хи дахьаш леладо, дечке дуьгуш леладо. Цундела хӀинца и шиъ къаьстина схьакъасто Ӏелим наха. ТӀаккха имам Ахьмадера риваят ю, цаьршимма мелла бух диснарг иза мегар дац аьлла. Цхьа риваят ю иза мегар ду аьлла. То есть шиъ риваят ю имам Ахьмадера. ТӀаккха кхиболу Ӏелимнаха, Навави дош хьадалийра вай, масалан, имам Малик мазхабехь мегаш ду иза, Навави, ШафиӀи мазхабехь мегаш ду иза, цара мел бух диссина долу хи малар. И ца магийначара, и нажас ду аьллачара, церан далил хӀун ду? Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбар, йовму Хайбар, оцу дийнахь цо аьлла хилар, «إنها رجس», аьлла. И вир нажас ду, нажас ду иза аьлла. Нажас аьлла маьӀна долу цо риджс аьлча дуй цунах. Так, Ибн Къудамас бах: «والصحيح عندي», то есть имам Ахьмад мазхабехь ву-кх Ибн Къудама, гӀараваьлла МугӀни жайна яздинарг. Цо бах: «Суна гергахьа чӀогӀа дерг, нийса дерг, طهارة البغل والحمار», иза, и бӀаьрза, тӀаккха и вир а, и ши цӀена хилар ду. «لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يركبها». ХӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу виран тӀе хууш ма хилла. ТӀаккха бӀаьрзан тӀе хууш ма хилла иза. «وتركب في زمنه وفي عصر الصحابة». Иштта, масалан, цуьнан заманахь лелош хилла иза наха шайн тӀе а ховш, вир тӀе хууш дӀадуьгуш, схьадалош. Иштта сахьаби заманахь а хилла иза лелош наха. «فلو كان نجسا لبين النبي صلى الله عليه وسلم ذلك». И иштта нажас далахьара иза, элчано билгалдоккхур ма дара иза. «ولأنهما مما لا يمكن التحرز منهما لمقتنيهما». ТӀаккха и шиъ а, хӀинца и бӀаьрза, тӀаккха и вир, и шиъ цаьршиннах ларвала хала долчу ши хӀуманах ду и шиъ. ТӀаккха, «فأشبه السنور», цицках тера ду иза эцу хьокъехь. «وقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحمر إنها رجس». ТӀаккха хӀинца вай долу лакхахь дийцина долу хьадис Хайбар дийнахь элчано аьлла долу, иза риджс ду аьлла, то есть нажас ду иза аьлла. ТӀаккха цунна хӀун до вай аьлча? Ибн Къудамас бах: «أراد أنها محرمة». Иза хьарам ду боху маьӀна ду иза бах. То есть цунна жижиг даа хьарам ду. И боху маьӀна ду иза боху. «كقوله تعالى», АллахӀ Дала ма-аллара, масалан, до къаркъан хьокъехь, азартный играш хьокъехь, тӀаккха цӀуйшна юьйш хӀуманаш герга и харрий, масалан. Церан хьокъехь палта йиссар, масалан, церан хьокъехь ма аьлла АллахӀ Дала риджс аьлла. ТӀаккха иза хьарам ду боху аьлла маьӀна даьлла цигахь иштта. «ويحتمل أنه أراد لحمها الذي كان في قدورهم». Я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу дашца лиъна хила там бу, церан яй чохь кхехкаш долу, я церан яй чохь хила долу жижиг, иза ду иза аьлла нажас. Я и хила там бу иза бах элчано, Ӏалайхиссалату, эцу дашца ала лиънарг. «لأن ذبح ما لا يحل أكله لا يطهره». ХӀунда аьлча, яа мегаш йоцуш йолу хӀума ахь урс хьаькхна йийча, эцо иза цӀанъеш яц иза. Масалан, ахь хьа а лаьцна вир урс хьаькхна дийча, нажас хуьлуш ду иза, деллачул тӀаьхьа майта, къелла хӀума санна ю иза, ахь урс хьакхарх, хӀунда аьлча жижиг даа ца мегаш йолу хӀума ю иза. Цундела хир ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьлла, цундела шена гергахь бах Ибн Къудамас, ша иза цӀена бах. Ткъа и цӀена хилча, цаьршинна мел бух диссина долу хи цӀена хуьлуш ду. ТӀаккха жижиг шен даа мегаш йолуш йолу хьайба, масалан, аьлча, хӀокхунах бежан, тӀаккха я уьстагӀий, тӀаккха я говр, ну, хӀунда аьлча говр а дукхахболу Ӏелимнан гергахь, жумхӀуршан гергахь иза яа мегаш ю. ТӀаккха я говр, я газа. Масалан, иштта цара хи мел бух диссина долуш долу хи использовать дар хьокъехь Ибн Мунзиро бах Авсату шен жайни чохь: «أجمع أهل العلم». Ӏелимнех единогласный мнение ю хьуна боху, لا اختلاف بينهم. Царна юкъахь цхьа а разногласие яц хьуна. «أن سؤر ما يؤكل لحمه طاهر». Шен жижиг даа мегаш йолчу хӀумано мел бух диссина долу хи, иза использовать дан мегаш хиларх, يجوز شربه. Церах бух диссина долу хи мала а мега иза, والتطهر به, цунна цӀано яа мега, я лийчаш хуьлийла иза, я ламаз оьцуш хуьлийла иза. И хи использовать дан мегаш ду хьуна боху. Иза цехь единогласный мнение ю хьуна баха Ӏелимнех. Ткъа цу тӀехь иштта дӀадерзалле хьала хӀокху билгал долу вайна шариӀат. бусулба дин атта хилар. ТӀаккха оццул хи тӀехь хьайбанаш мел долуш долу. Даима а вайца лелаш хилар бахьана долуш, масалан, цициг хуьлийла, я жижиг шен даа мегаш йолу хӀума хуьлийла иза. ТӀаккха цара мел буха дисина долу хи, цуьнца ламаз эца, иза леладан мегаш ду вайна. ТӀаккха иштта хӀо бусулба дино массо а хӀума ахкамаш чулаьцна хилар гойту вайна цо, жима а, доккха а, цхьа хьахоза вайн динехь оьшуш долуш долу хӀума хьахоза дитина дац вайна. Я билггал прямым текстом эр ду-кх вай, я билггал даьккхина, билггал цхьана аятца, цӀерца хьахийна хуьлу, я общий долу аяташ, я общий долу хьадисаш юкъа догӀуш хуьлу. ХӀо динехь вайн мел оьшуш долу хӀума, тӀаккха цхьа а хӀума ца дуьтуш, массо а хӀума вахьделина ду вай шариӀатехь. Иштта хӀокху хьадисехь ша цхьа хьукм билгалдоккхучу хенахь, цунна бахьана билгалдаккхар, иза дика долчу хӀуманах ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу цициг хьокъехь ма аллара, иза нажас дац. Юха нажас дац аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏад ца дуьтуш, юха кхин а тӀетоьхна, хӀунда аьлча уьш шуьца «тӀаввафина Ӏалайкум» аьлла. То есть шуьца дӀа Ӏуьйш долчух ду иза, даима а шуна го туьйсучарах ду иза. Аьлча а адамаца даима хуьлучарах ду и цициг. ТӀаккха и нажас ца хилар бахьана билгалдаьккхина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хӀинца иза Ӏиллат цо ялаяр бахьана долуш, и причина цо хьахор бахьана долуш, Ӏелимнаха кхин а къияс деш, масалан, цу тӀе цунца дуста а дуссуша, кхин долуш долу ахкамаш схьадаьхна цу хьадисах. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.